Apa yang saya buat ialah saya pastikan saya tampalkan cellophane tape di bawah itu supaya saya tidak dapat membaca sarikata bahasa Melayu. Karena kalau saya betul-betul sukakan drama itu, saya paksa diri saya untuk memahami apa yang diperkatakan oleh para pelakon yang berlakon dalam drama-drama tersebut. Kalaupun kita tidak perlu menutup sarikata itu, paksa diri kita. Saya dulu begitu, saya paksa diri saya untuk tidak membaca sarikata itu. Karena kadang-kadang kalau kita menonton TV, mata kita hanya melihat kepada sarikata dan kita tidak mau mendengar apa yang dikatakan oleh pelakon-pelakon yang mengucapkan lakonan mereka itu dalam bahasanya. Jadi dua perkara ini pada saya amat berguna. Saya tidak tahulah kepada pelajar-pelajar yang lain, tetapi kepada saya, oleh kerana minat saya dalam drama tersebut, saya paksa diri saya untuk memahami apa yang diperkatakan. Dan sedikit sebanyak dengan persekitaran yang dibuat oleh, yang dijadikan, yang dibentuk oleh ibu bapa dan juga guru waktu itu, saya dapat menguasai sedikit sebanyak penggunaan bahasa ini. Sebab itulah bahasa Inggris ini, tuan-tuan, jangan anggap remeh. Kita sudah melihat tadi cikgu mengatakan, guru besar mengatakan dia berada di UMS, belajar untuk mendapatkan ijazah pertama beliau. Saya ucapkan tahniah. Balik ke Kota Belud menjadi seorang lagi pentadbir sekolah yang lebih berwibawa, mempunyai pengalaman, pengetahuan dan sebagainya. Tetapi kita juga tahu di negeri kita, di negeri Sabah sekarang ini, UMS sahaja mengeluarkan graduan seramai 4-5-6 ribu satu tahun. Graduan-graduan yang lulus di UMS. Tetapi kita masih lagi mendapati mereka yang keluar daripada universiti ini tidak dapat mencari pekerjaan. Walaupun ada segulung ijazah, lulus dari universiti itu, payah mana namanya kerja? Ini kita mesti tahu balik apa masalah sebenarnya. Kenapa graduan-graduan yang dilahirkan oleh universiti, baik universiti tempatan maupun universiti luar negara, apabila masuk ke dalam alam pekerjaan, mereka tidak dapat menampilkan atau mencari pekerjaan untuk menampung sara hidup mereka dan juga keluarga. Kadang-kadang kita terpikir 4 tahun, 5 tahun kita berfokus lumus memberi pelajaran kepada anak kita. Kita gadai tanah, kita gadai harta, jual harta untuk memastikan mereka ini dapat segulung ijazah daripada universiti. Tetapi akhirnya apabila mereka balik, mereka tidak dapat mencari pekerjaan. Tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada menjadi ahli parlimen, saya juga adalah seorang peniaga. Saya sudah berniaga lama, dan setiap kali saya ada kekosongan dalam syarikat saya, dan apabila saya menemu ramah mereka-mereka yang menulis dan untuk apply, memohon jawatan-jawatan tersebut, saya dapati kualiti graduan kita, terutamanya yang Bumi Putra ini, dari segi kertasnya saya memang begitu kagum. Tetapi dari segi kemahiran insannya, berkomunikasi, memahami pengetahuan alam, body language, semua ini sebenarnya begitu lagi mundur kita untuk menguasai. Kadang-kadang mereka datang untuk berjumpa dengan saya, memohon jawatan tersebut, memberitahu kepada saya betapa indahnya, kuatnya pencapaian mereka dalam bidang akademik. Tetapi apabila kita tanya soalan-soalan yang pada saya remeh berkenaan dengan soal-soal kehidupan seharian, mereka tidak dapat menjawab dengan baik. Komunikasi ini begitu susah untuk dikuasai oleh para graduan. Ini adalah sebagiannya kerana budaya kita. Jomo sama itu yang sebenarnya. Saya tidak bawa orang lain, saya bawa diri saya sendiri. Apabila saya dulu mendapat keputusan baik dalam SRP, dulu SRP lagi, saya ditakutkan oleh keluarga saya
jurusan sains. Walaupun keputusan saya begitu baik, pada waktu itu guru-guru saya minta masuk dalam jurusan sains, tetapi aliran sains, tetapi saya sedikit sebanyak diberi pergambaran yang negatif tentang aliran sains. Kita ditakutkan dari awal lagi. Budaya kita, terutamanya budaya Bumiputra ini, kita tidak mau anak-anak kita berjalan menimba ilmu, membuka ilmu di dada, membuka mata dan minda untuk mencari pengalaman yang baru. Sebab itu apabila ditakutkan, dikecilkan, diminta untuk tidak menggunakan segala kemampuan berpikir dan potensi mereka, akhirnya mereka ini, termasuk saya pada waktu itu, terpaksa mengikut aliran sastra yang sebenarnya mengecilkan kemampuan saya pada waktu itu. Sebab itulah budaya kita juga harus berubah. Saya tahu ramai ibu bapa apabila saya tanya bagaimana pendidikan anak-anak kamu, hampir semua ibu bapa mengatakan, dong susah baby, school luar. Jadi dia itu school minggu anak kita sekolah kebangsaan Pulang Baira, tahun busi kami minggu. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, tanggung jawab kita sebagai ibu bapa untuk memberi pendidikan kepada anak-anak kita tidak terhenti atau berjaya dilakukan dengan hanya menghantar anak-anak kita ke sekolah. Tidak, karena kita menghantar mereka setelah pagi, petang kita ambil, kita sudah berbangga dengan diri kita, kononnya kita sudah dapat berjaya memberi pelajaran pendidikan kepada anak-anak kita. Salah. Sebab itulah, karena pada secara beratanya 24 jam, hanya 8 jam saja anak-anak kita berada dalam sekolah, selebihnya 16 jam berada dalam persekitaran rumah yang kadang-kadang tidak begitu kondusif ataupun tidak begitu baik untuk pembelajaran. Kadang-kadang bila masa kita tanya kepada anak-anak kita, apa perkembangan prestasi mereka di sekolah? Bila masa, kadang-kadang waktu itu tilau anak-anak di pan, waktu itu guri telepon, waktu itu memia tadi yang cerita, baru itu tilau pan radio TV on semua. Saya minta kepada pihak PJ, bagi tahu kepada ibu bapa kalau boleh, dan saya minta menasihati ibu bapa, kita tutup TV, kita tutup telepon, kita tutup radio. Dan jangan tanya waktu makan, selepas waktu makan malam, bawa anak-anak kita di depan, tanya secara serius bagaimana perkembangan pembelajaran mereka di sekolah. Apabila kita memberi komitmen masa dan tumpuan kepada anak itu, barulah anak itu secara serius boleh menjawab apa yang kita mau.